Hi guys, right now I'm at Suzuki showroom Dimapur and here is the Suzuki Avenis 2023 model. Location hobo Purana Bazar, opposite to SBI. Moi etu video te apni khan ke price details, specs kobo and most important finance details. So do watch the full video to know all the details. So hi guys, this is Suzuki Avenis. Yate different variants te pai jabo. All disc he thakibo, but ekta te standard hobo, Bluetooth na thakibo. Mid variant te Bluetooth thakibo, and etu Bluetooth connect ase, but this is special edition and specially etu la price olop bishi hui ja toh. Yate Avenis la branding apni khan dikhi ase and different colors te dikhi ase to give the rider ekdom sportier appealing ekta dibole karne. Ex showroom price start ase 96,000. Apni khan price list description box te moi rakhi dibo. Tire size sob variant laga bi same thakibo, 90 by 90 12 inch. Rear te 10 inch thakibo, 90 by 90 size laga. And yate utility space yate bishi ase, yate bi leg space bishi thakibo, yate hook ase, even yate bi hook di kena ase, and yate glove box and bitor te USB port charge kuribole karne yate bi space di kena ase, and under seat storage thakibo yate. Moi dikhai di ase apni khan ke 21.5 thakibo. Yate apni khan la first aid kit, yate tools, yate apni khan la manual book thakibo, and fuel tank capacity ase 5.2 liters. Seat height 780 mm and ground clearance ase 160 mm. Apni khan mota hobi, maiki hobi, short height thakise koile bi apni khan Avenis cholabole karne eku dikdar nahobo. And etu scooter launch hua toh ase different company scooters khan ke ekdom takkar dibole karne etu launch hua ase. And look wise saise koile ekdom sporty appealing ekta ase front section para saise koile. Even etu la headlight la portion khan sabi, design language sabi, yate indicators thakibo and etu fully LED setup laga headlight ase and etu khan sob fiber thakibo and yate reflector ase. And ami khan etu saise koile yate Bluetooth connect ase, moi dikhai dibo apni khan ke etia. Etu hoi jabo different telltale lights and apni khan mode press kurise koile yate pairing mode ulai ase. Apni khan call alert, SMS alert, turn by turn navigation and caller ID yate sob ulabo. To etu information khan para rider ke ekdom aram para cholabole dibo and yate different switch khan dikhi ase. Horn ekdom loud ase and moi etia apni khan ke ekbar exhaust note ekbar hunai dibo. Etu hoi jabo exhaust note tai laga. Engine specs 125 cc ase, four stroke, two valve thakibo, produces 8.7 horsepower at 10 Nm of torque. Apni khan any quick pickup acceleration etu scooter para bishi bhal dibo. Apni khan any double carry kuri ase koile bi aram para pickup karne apni khan ke eku dikdar nahobo. So that's the engine specs of Suzuki Avenis. Etu aerodynamic etu scooter la bishi bhal ase, ekdom sporty appealing ekta de. Etu karne youngsters khan bishi bhag ajikali Avenis loi ase. Apni khan bi etu kinibole interested ase koile, do call or visit Suzuki showroom Dimapur. Suzuki showroom khan para customer benefit karne bhal bhal options khan dina ase. First toh ase exchange. Apni khan la hate purana two wheelers thakise koile apni khan ani kena yate exchange kuri kena yate para any two wheelers khan lobole paribo. Terms and condition ase, apni khan la two wheelers laga documents khan up to date thakibole lagibo. Finance la ase koile bank la NOC thakibole lagibo and condition bhal thakibole lagibo. Eneka hoise koile apni khan anibi yate para exchange kuri na two wheelers notun loi jabole paribo. And finance details bi bishi easy ase, on spot loan approval hoi jai, within 1 hour te hoi jabo. And documents saise koile PAN card, Aadhaar card, bank passbook and ATM card etu thakile hoi jabo. Apni khan ahibi, down payment dibi and loi jabole paribo. Down payment minimum ase 30%. Apni khan 4 years, 3 years laga term te pay kuribole paribo. So that's all about the finance details. And thank you so much for watching this video. Please do consider subscribing. Thank you so much.